Le joli mot du jour, aujourd'hui, atrabilaire. Bien le bonjour, chers auditeurs. Voilà un mot qui, de prime abord, m'évoque, je ne sais pas pourquoi, le duc de la Ragounasse. Sans en connaître encore le sens, il me semble que ce bon vieux duc pourrait être l'exemple vivant de l'atrabilaire. Quoique, vivant, c'est à voir. Ce mot m'évoque aussi un fameux sketch du regretté Coluche, lequel n'avait pas son pareil pour jouer avec les mots et certaines expressions. Ce sketch, intitulé « Le flic », nous parle d'un type que l'homme au képi voit s'approcher de lui dans la rue. Il raconte comme ça. Alors, je dis rien, il s'approche, il tourne, et puis je chantais qu'il osait pas. Voyez, il venait, mais il venait tout doucement, voyez, c'était le genre de mec patibulaire, tu vois, mais presque. Patibulaire, mais presque, j'adore. Eh bien, atrabilaire me fait penser à patibulaire. Parfois même, on serait amené à les confondre. Pourtant, ils n'ont rien de commun, si ce n'est qu'ils désignent l'apparence d'une personne. Atrabilaire nous vient, encore une fois, du latin atrabile, qui signifie littéralement bile noire. Oui, la bile, ce liquide biologique jaune verdâtre, légèrement basique, qui favorise la digestion, plus spécifiquement celle des lipides, et qui est sécrétée de manière continue par le foie à raison de 800 à 1000 ml par jour. Et qui se rappelle à nous certains lendemains de cuite lorsqu'on n'a plus rien d'autre à vomir. Tiens, voilà que je pense à nouveau à Coluche, dans le sketch « On n'a pas eu de bol », où il dit « Le poisson, quand c'est pas frais, déjà à manger, c'est pas bon, mais alors à vomir ?» Enfin, cela ne nous avance pas, mais j'aime les parenthèses, vous le savez, et j'aime aussi Coluche. Bref, selon le dictionnaire de l'Académie française, atrabilaire désigne un individu porté à la mauvaise humeur et à l'irritation. Le littré complète en précisant le sens anatomique, renvoyant à la bile noire qu'il définit ainsi, nom que les anciens donnaient à une humeur épaisse, noire, âcre, qu'ils supposaient sécrétée par les capsules surrénales. L'existence de cette humeur est imaginaire, ainsi que les effets qu'on lui attribuait sur le caractère. Cependant, le littré attribue également l'humeur mauvaise à ce terme, précisant qu'il est un synonyme de mélancolique. Soudain, je songe à Mylène Farmer. Ne serait-elle pas l'exemple moderne de la chanteuse atrabilaire ? Surtout lorsqu'elle chante, enfin qu'elle murmure, enfin qu'elle susurre, qu'elle souffle, que dis-je, qu'elle se lamente. Quand tout est gris, la peine est mon ami, un long suicide acide, je t'aime mélancolie. C'est gai tout ça, hein ? Eh ben, c'est ça l'atrabile, atrabilaire, atrabilieux. Ainsi, dans le langage courant, en parlant de la théorie des humeurs des disciples d'Hippocrate, un atrabilaire est un individu disposé à l'abattement, la tristesse, la méfiance et la critique, qui a un caractère désagréable, aigre, irritable, chagrin, maussade. Quelqu'un d'acariâtre, acerbe, acrimonieux, incommode, irascible, revêche. Je vous le disais tout à l'heure, le portrait craché du duc de la Ragounasse. Tiens, saviez-vous que la célèbre pièce de Molière, Le Misanthrope, non pas dans ses diverses versions connues aujourd'hui, imprimées, mais sur le manuscrit. Cette pièce portait comme sous-titre « Le misanthrope » ou « l'atrabilaire amoureux ». Moi non plus, je ne le savais pas. Merci Seb pour cette précision littéraire. Pour conclure, et dans un sens positif, sachez qu'on attribue parfois à atrabilaire le sens de la fiabilité et la maîtrise de soi. Mais je le mentionne uniquement parce que je ne voulais pas plomber cette chronique et vous laisser un sentiment d'abattement mélancolique. Allez, à la prochaine, on tentera d'être un peu plus gai. Salut!